Yewweḍ leɛfu Rebbi ɣef Si Muḥ Umḥend, ass am ussan-agi n dujamber useggas n 1905 di sbiṭar n Ɛin Lḥemmam deg usqif n Ṭṭmana neɣ Micli ar Irumyen. 108 iseggasen mbeɛd, tamedyazt i d-yeǧǧa Si Muḥ Umḥend i d-jemɛen imusnawen am Mulud At Mɛemmer neɣ Mulud Mɛemmri, tbedd mazal-itt s wazal-is. D tamedyazt icudden ɣer lḥif d lbaṭel d nnif n uqbayli iɛacen seddaw uḍar urumi neɣ afransis di lweqt-nni. Ɛebdennur Ɛebdeslam yesmekta-d ass n ssebt yiwet n temlilit beddemma neɣ une émission spéciale di Berbère Télévision, ccedda i d-isers urumi f twacult n Si Muḥ Umḥend akken ad d-iffeɣ deg wul-is ar yiles-is tamedyazt iwumi qqaren d iseggasen neɣ lqern mbeɛd, akken s-yenna Si Muḥ Umḥend deg wawal-is. Yeḥḍer imi nɣan baba-s, Muḥend Ameẓyan, u yeḥḍer imi sserɣen axxam-nsen, sserɣen lerẓaq, sserɣen akk, yeɛni, ayen yesɛan, xaṭer imir-nni tekkan ciṭuḥ, sɛan ttawilat s wayes i ttmagaren ddunit deg imir-nni. U degmi dayen tenɣel fell-as ddunit, Si Mḥend Umḥend imir-nni i yebda ulac anda ara yeṭṭes, ur yesɛi ara axxam, imi axxam n baba-s yerɣa, ihudd, am akken hudden akk yixxamen n wid-nni yakk merra i d-yellan suman-d baba-s n Si Mḥend Umḥend, yebda yettnemḍar, yebda iteffeɣ tamurt. Sin akin, d wamek i d-yennulfa Si Mḥend Umḥend d amedyaz. Wala tura, amek i k-d-nniɣ, alamma tella ssebba i d wamek ara d-yili umedyaz ɣur-neɣ. Ma ulac tasebba, ulamek ara d-ilal umedyaz icban. Mass Ɛebdennur Ɛebdeslam yessefhem-d diɣen amek imedyazen mačči d awal kan i d-qqaren, d amezruy diɣen i ttarun s isefra-nsen. I Tizi Wezzu, yella-d usmekti n lmut n Si Muḥ Umḥend s yiwet n tirza ar uẓekka-ines deg Ɛin Lḥemmam, akk d taddart anda d-ilul deg Cerɛiwen. Tizi Wezzu, Belqasem Muḥend Saɛid, Berbère Télévision.